En lo más alto de los Andes, donde las nubes parecen besar las cumbres y el viento trae consigo el eco de los siglos, vivía una joven llamada Juliana. Desde su nacimiento, la oscuridad había sido su única compañía, era ciega. Sin embargo, aquella ausencia de luz no le robó la alegría ni la capacidad de soñar. Conocía cada curva de los senderos, cada murmullo de los arroyos y cada aroma que nacía de la tierra húmeda después de la lluvia. Su vida transcurría en una pequeña aldea rodeada de lagunas cristalinas y montañas majestuosas. Los aldeanos la respetaban profundamente, no por lástima, sino por la valentía con la que cuidaba su rebaño. Sus sentidos, afinados como instrumentos antiguos, le permitían escuchar el susurro del viento como si fueran voces de espíritus ancestrales. Fue su abuela quien, con voz pausada, le enseñó a reconocer la presencia de los apus, guardianes de las montañas, y a temer a los espíritus oscuros que, según la tradición, vagaban en noches de luna llena buscando almas inocentes. Juliana escuchaba estas historias con respeto, pero en su interior siempre quedaba una semilla de curiosidad. Una noche, mientras descansaba en un prado iluminado por una luna tan clara que parecía un espejo en el cielo, escuchó un susurro diferente. No era el viento ni el canto de los insectos, era una voz suave, profunda y seductora. Sintió un escalofrío recorrerle la espalda, pero sus pies, descalzos como siempre, avanzaron hacia aquel sonido. El bosque se volvió más denso y el aire, más pesado. Juliana, hermosa pastorcita, dijo la voz, acariciando el silencio. No temas, soy un amigo, un espíritu de la montaña que ha venido a ayudarte. Ella se detuvo, su corazón latía con fuerza, como queriendo advertirle de algo. Sin embargo, había en esa voz un magnetismo imposible de ignorar, una promesa que parecía capaz de cambiar su destino para siempre. ¿Quién eres?, preguntó, intentando mantener la calma. Soy quien puede concederte lo que más anhela, tu corazón, respondió la voz. Puedo darte la vista y mostrarte la belleza que el mundo te ha negado. Juliana tragó saliva. Desde niña había soñado con ver el amanecer, con conocer el rostro de su abuela, con admirar el color de las flores que tantas veces había tocado. ¿Y qué quieres a cambio?, susurró. La voz sonrió sin que ella lo viera, y su tono se volvió más denso. Solo una noche en la que me entregues tu compañía y tu confianza, y la luz será tuya. En lo profundo de su pecho, las advertencias de su abuela resonaban como tambores lejanos, pero el deseo de ver era tan fuerte que, en ese instante, el miedo quedó en silencio. El aire en el bosque parecía más espeso, como si cada hoja y cada rama contuvieran la respiración. Juliana sintió que su piel se erizaba, no por el frío, sino por la mezcla de temor y esperanza que le recorría las venas. La voz seguía allí, envolviéndola con una calidez inquietante, como si supiera exactamente qué decir para desarmar sus dudas. Confía en mí, insistió aquel tono seductor. Los apus me conocen, no soy tu enemigo. Juliana no sabía si creerle, pero su corazón, tan hambriento de luz, se inclinaba hacia él. Sí. Dio un paso más, guiada solo por el sonido, y sintió como la hierba húmeda se enredaba en sus tobillos. ¿Me prometes que podré ver?, preguntó, con la voz quebrada. Te lo juro por las montañas que nos rodean, respondió la voz con solemnidad. Al amanecer, abrirás los ojos y el mundo será tuyo. Ese juramento la atrapó como una red invisible. Juliana pensó en los amaneceres que su abuela describía, en el azul del cielo reflejándose en las lagunas, en el brillo de la nieve en las cimas. Se dejó guiar por aquella presencia, sintiendo que cada paso la llevaba a un lugar del que ya no podría regresar. En medio de un claro, la voz dejó de hablar. Un silencio profundo, casi sagrado, llenó el espacio. Juliana sintió que algo se acercaba, que un calor nuevo la envolvía, y una extraña energía comenzó a recorrerle el cuerpo. No podía ver, pero lo sentía. Estaba junto a alguien, o junto a algo, que no pertenecía del todo a este mundo. Esa noche, entre murmullos y promesas, Juliana entregó lo más valioso que tenía, su confianza. Cerró los ojos, aunque nunca los había visto abrirse, y se dejó llevar por la esperanza de un amanecer distinto. Cuando la primera luz del alba tocó su rostro, la voz había desaparecido. El bosque parecía tranquilo, como si nada hubiera ocurrido,
pero en su interior algo había cambiado. No era la vista lo que había despertado, sino una sensación extraña, un peso nuevo en su vientre y un presentimiento que le heló el alma. Los días comenzaron a pasar con una lentitud inquietante. Juliana, que siempre había sentido ligereza en su andar y firmeza en su espíritu, empezó a notar un cansancio extraño. Su respiración se volvía más pesada y, al apoyar las manos en su vientre, percibía una tibieza diferente, un latido que no era el suyo. No tardó en comprenderlo. Las mujeres de la aldea, al escuchar sus síntomas, intercambiaban miradas de sorpresa y susurros que ella no alcanzaba a oír con claridad, pero cuyo significado podía adivinar. Una tarde, su abuela, con voz grave y lenta, le tomó las manos. «Hija, llevas vida dentro de ti». A Juliana se le escapó el aire. Sintió que el mundo, aunque invisible, se inclinaba bajo sus pies. No había recibido la vista prometida, pero sí algo que no esperaban, un hijo. La noticia corrió por la aldea como el viento en las quebradas. Aquellos que antes la saludaban con afecto comenzaron a mirarla con desconfianza. Algunos murmuraban que había sido tocada por un espíritu oscuro. Otros decían que su hijo sería una señal de desgracia para todos. Su abuela, sin embargo, permaneció a su lado como un roble en medio de la tormenta. La cuidaba, la alimentaba y la defendía ante las voces que la juzgaban. «No escuches lo que dicen, niña», le repetía. «No todo lo que nace de la oscuridad está condenado. A veces, la luz más fuerte surge de las noches más largas». Juliana, aunque herida por las habladurías, encontraba fuerza en esas palabras. Se aferró a su rebaño y a las tareas diarias, como si cuidar de las ovejas y recorrer los senderos conocidos pudiera mantenerla a salvo de los pensamientos que la perseguían. Pero, en lo más hondo de su alma, sabía que aquella noche en el bosque había cambiado su destino para siempre, y que las advertencias de su abuela sobre los espíritus engañosos se habían cumplido. Las murmuraciones crecieron como maleza al borde del camino, pero Juliana decidió no alimentar el veneno de las lenguas. Abrazó su vientre con ternura y, guiada por la mano firme de su abuela, volvió a los ritmos que siempre la habían sostenido, el orden de las mañanas con el rebaño, el conteo de pasos hasta el riachuelo, las oraciones susurradas a los sapos. Antes del atardecer, «La vida no se discute, se cuida», le repetía la abuela, acomodándole el chal sobre los hombros. «Y lo que se cuida, florece». En las noches, cuando el frío se colaba por las rendijas de la cabaña, Juliana hablaba con la criatura que latía bajo su corazón. Le describía el mundo que aún no veía, el perfume de los eucaliptos después de la lluvia, el tacto áspero de las piedras tibias bajo el sol, el rumor de las lagunas cuando el viento las peina. Y, mientras hablaba, sentía que algo en su interior se aquietaba, como si una presencia antigua escuchara también desde las montañas. No faltó quien golpeara la puerta para exigir explicaciones. Juliana, con la frente en alto, ofrecía silencio y respeto. No negaba su error ni justificaba su ingenuidad. Solo afirmaba, con voz clara, que ese niño nacería rodeado de amor. Y esa certeza, repetida como un mantra, fue abriendo pequeñas rendijas de compasión en algunos corazones. La abuela encendía sahumerios con hierbas de la puna y dejaba un pequeño caíntu de hojas como ofrenda, para que la sombra no regrese, decía. Juliana, tomada de su brazo, asentía. Sabía que el destino la había probado, pero también presentía, en un lugar profundo y luminoso, que la misma montaña que la había visto caer sería, llegado el momento, su refugio y su fuerza. Con el avance de los meses, el rumor se fue cansando de sí mismo, y en su lugar apareció algo más silencioso y verdadero, la compasión. Martina, la partera del caserío, comenzó a visitarla al caer la tarde. Le enseñó a escuchar el pulso del pequeño, a reconocer sus giros como mensajes y a respirar con calma cuando el miedo quisiera apretarle el pecho. También llegó Tomás, un muchacho de manos curtidas que ayudaba con el pastoreo. Sin decir demasiadas palabras, dejaba leña seca junto a la puerta y reparaba cercos que el viento había vencido. La abuela, con su sabiduría discreta, tejió una faja de colores intensos para sostener el vientre de Juliana. «Cada hebra es un rezo», dijo, pasando los dedos por el tejido. Al ceñírsela,
Juliana sintió que no estaba sola, la respiración de la montaña parecía acompasarse con la suya. En las madrugadas, cuando el frío mordía, encendían un brasero pequeño con yareta y eucalipto, y las oraciones subían con el humo, como si buscaran asiento en alguna estrella vieja. Hubo días de dudas, por supuesto, días en que Juliana se preguntó por qué la promesa de la vista no se había cumplido y por qué, en cambio, llevaba un destino que no había elegido. Pero entonces el niño respondía con un movimiento suave, y la ternura le desarmaba las preguntas. Te llamarán desgracia, susurraba, pero yo te nombro esperanza. Y así, poco a poco, el miedo fue aprendiendo a quedarse fuera de la cabaña. Al caer una tarde de cielo rojizo, un presentimiento tibio le recorrió el cuerpo, no sabía verlo, pero podía sentir que el tiempo de la espera se acercaba a su orilla. La aldea, sin decirlo en voz alta, también lo intuyó, y por primera vez en mucho tiempo, más de uno dejó una jarra de leche, un puñado de granos o una manta en el umbral. La vida pedía lugar, y el pueblo, sin saberlo, empezaba a abrirle camino. El calendario de lluvias volvió a la aldea, y con él, la panza de Juliana creció como semilla bien plantada. Cada amanecer, su abuela le ungía el vientre con aceite tibio de muña y le susurraba oraciones antiguas, pidiendo que la sombra no encontrara el camino de regreso. Algunos aún la evitaban en la plaza, otros, en silencio, le dejaban pan de quinoa o un puñado de sal cerca de la puerta. No eran disculpas, pero sí pequeñas luces encendidas en medio del recelo. Juliana las recibía con gratitud y guardaba cada gesto como quien guarda agua en tiempos secos. Por las tardes, la visitaba Quilla, la partera. Sus manos sabias, curtidas por la altura, escuchaban el latido del niño como si fuera un tambor sagrado. Late firme, decía, este pequeño viene con fuerza de montaña. Juliana asentía, conmovida. No había visto jamás el rostro de nadie, pero aprendió a leer el mundo en otros alfabetos, el pulso, la voz, el olor a tierra mojada que anunciaba la tormenta. En esos lenguajes, su hijo le hablaba sin palabras, y ella le respondía con cantos suaves que el viento llevaba a las lagunas. En la noche, regresaban los sueños, un bosque espeso, una respiración cerca, un juramento que no se cumplió. Despertaba con el corazón desbocado, y la abuela, sin preguntar, avivaba el saumerio. La memoria asusta, murmuraba, pero no manda. Aquí mandan el amor y el coraje. Y así, entre rezos y trabajo, Juliana fue tejiendo una certeza nueva. Quizá no había recibido la vista prometida, pero tenía entre las manos otra clase de luz, una que no dependía de los ojos y que, llegado el momento, sería suficiente para sostenerlos a ambos frente a cualquier sombra. El sexto mes llegó con vientos que olían a puna fresca y a granizo lejano. Juliana, más lenta ahora, seguía saliendo al amanecer con su rebaño, midiendo el mundo con la planta de los pies y el oído atento. No estaba solas. Algunos niños de la aldea, vencida la curiosidad, se turnaban para acompañarla y cargarle la vasija de agua. Entre risas tímidas, le contaban chismes del pueblo y ella, agradecida, les regalaba historias de la montaña como quien comparte pan caliente. Una tarde, el cielo se cerró de golpe. El trueno partió el silencio y las ovejas se inquietaron. Juliana alzó el rostro y, sin ver, supo dónde estaba el claro más seguro. Guiada por el rumor del viento entre los pajonales, condujo al rebaño con una firmeza que sorprendió a los pequeños. Llegaron a resguardo antes del primer granizo. La vista no está en los ojos, dijo, sonriendo, está en el corazón entrenado. Al caer la noche, la abuela encendió el fogón y puso a hervir muña con canela. Quilla, la partera, llegó con su bolsa de manta y dejó sobre la mesa un pequeño amuleto tejido. Para que la sombra pierda el camino, susurró. Juliana lo tomó entre los dedos y, por primera vez en semanas, sintió que el miedo daba un paso atrás. Ese mismo día, en la plaza, el alcalde habló de cuidar lo que es de todos. No dijo su nombre, pero todos entendieron. Sin embargo, al terminar, una mujer se acercó a la cabaña y dejó, sin tocar la puerta, un ramo de cantuta, otra, un puñado de maíz, y así, grano a grano, fue creciendo una red callada. Esa noche,
Antes de dormir, Juliana apoyó las manos sobre su vientre. Hijo, murmuró, cuando llegues, aprenderás este idioma de los montes, el que se habla con respeto, con paciencia y con coraje. Aquí te esperamos, con la casa abierta y la frente en alto. La estación de las cosechas trajo tambores lejanos, y el olor a maíz tostado. En la plaza, los mayores prepararon la chaya con chicha espumosa y hojas verdes, y cada familia dejó su pequeño caíntu para agradecer a los sapus por el abrigo y el pan. Juliana llegó del brazo de su abuela, no veía los colores colgados en las sogas, pero sentía la vibración de la alegría como un sol en el pecho. Al escuchar los cantos, el niño en su vientre respondió con un salto firme, como si reconociera la música antigua. La abuela sonrió, orgullosa. Este pequeño entiende el idioma del cerro, dijo. Late al ritmo de la tierra. Un anciano se acercó con pasos lentos y voz de piedra pulida por los años. Hija, murmuró, la montaña te ha probado, pero también te guarda. Cuando el miedo te muerda, vuelve la frente al viento y deja que él te nombre. El que nazca de ti tendrá manos para curar y palabras para aquietar. Cuídalo del orgullo y de la sombra. Juliana inclinó la cabeza, respetuosa, y guardó esas frases como quien guarda fuego para la noche fría. Al caer la tarde, una sombra inmensa cruzó el cielo. Los niños gritaron, Condor, y el murmullo se hizo silencio. Juliana no vio el vuelo, pero el aire cambió de textura, era más amplio, más hondo, como si las alas hubieran peinado el mundo. Sintió, entonces, una certeza luminosa, no estaba sola en ese camino. De regreso a casa, preparó con su abuela una infusión de ruda y anís. Mientras el hervor cantaba, la memoria de aquella voz seductora quiso abrirse paso. Juliana respiró hondo, apoyó la palma sobre la olla y dejó que el vapor le limpiara la frente. No mando en lo que pasó, se dijo, pero sí mando en lo que seré desde hoy. Esa noche, antes de dormir, habló con su hijo con palabras claras, sin adornos. Llegarás a un pueblo con heridas viejas y manos cansadas. Si traes dones, serán para servir. Si traes luz, será para compartir. Y si la sombra vuelve, nos encontrará de pie. El viento, que escuchaba desde la grieta del techo, respondió apenas con un silbido leve, como una promesa. Y Juliana, envuelta en esa caricia, dejó que el sueño la arrullara, segura de que el camino, aunque arduo, ya tenía dirección. La luna menguante se escondía temprano cuando comenzaron las punzadas. Eran breves al principio, como golpecitos desde adentro, y luego se volvían olas que subían desde la espalda hasta el vientre. Juliana respiró hondo y se sostuvo del marco de la puerta. La abuela, que conocía el lenguaje del cuerpo mejor que el de los libros, entendió sin una sola palabra. Quilla, dijo. Ve por quilla, y calienta agua. La noche se llenó de pasos rápidos. Un par de vecinas llegaron con mantas limpias, y alguien encendió un manojo de eucalipto para espantar la mala sombra. Quilla entró con su bolsa de manta y esa serenidad antigua, que apaga los temores. Le tomó la muñeca a Juliana, contó el ritmo de su pulso y asintió. Tu hijo ya busca el camino. Déjalo venir. El dolor, que asusta cuando no tiene nombre, empezó a volverse cadencia. Juliana acompañó cada contracción con la respiración que la abuela le había enseñado de niña, inhalar como quien recoge río, exhalar como quien suelta montaña. Entre una ola y otra, Quilla le ungía la frente con muña y le hablaba bajito al oído. No estás sola, las que parieron antes te abren la senda. Afuera, el viento se puso de acuerdo con los rezos. Unos niños, medio dormidos, trajeron más leña. En la mesa, el amuleto tejido brillaba apenas a la luz del fogón. Juliana, entre sudor y temblor, pensó en la voz del bosque y en la promesa incumplida. Sintió un filo de miedo, pero lo sostuvo, con la misma firmeza con que guiaba a sus ovejas en la tormenta. Hijo, susurró, ven con la fuerza de la montaña y la paz del agua. El tiempo se volvió de barro, maleable y denso. Hubo un grito profundo, más animal que humano, y después, un silencio que parecía vacío, hasta que lo rompió un llanto nuevo, limpio, redondo como campana de iglesia. Quilla sonrió sin prisa. Es fuerte, dijo, y trae buen aire. Le pusieron al pequeño sobre el pecho. La piel de Juliana reconoció ese peso como si lo hubiera esperado desde siempre. El mundo seguía oscuro,
Sí, pero en su oscuridad ahora había un sol tibio y palpitante. La abuela besó la coronilla del niño y habló mirando hacia la ventana, donde el viento escuchaba: bienvenido, pequeño, que los sapos te nombren con luz y te guarden el camino. Al amanecer, cuando el primer resplandor rozó los techos de paja, la abuela trajo un cuenco de agua clara de la laguna. Con los dedos temblorosos, mojó la frente del niño y pronunció su nombre despacio, como si lo sembrara en la tierra: te llamarás Lorenzo, para que el sol te acompañe. El pequeño respondió con un balbuceo suave y un suspiro largo, como si el mundo le quedara exacto al pecho. Juliana lo acercó a su corazón y, por un instante, el dolor de la noche se volvió recuerdo lejano. No veía su rostro, pero podía leerlo con las manos, la frente tibia, las pestañas finas, la boca buscando abrigo. Quilla revisó a madre e hijo con calma. «Están bien», dijo. «El cuerpo sabe volver a su sitio cuando lo tratan con respeto». Dejó, junto al fogón, un puñado de hierbas para la primera tisana y una advertencia cariñosa: descanso, silencio y leche tibia. A media mañana, llegaron pasos tímidos a la puerta. Eran las vecinas que la habían evitado en los meses duros. Entraron sin hacer ruido, dejaron pan de quinoa, un par de mantas pequeñas y una vela de cebo. Nadie pidió perdón en voz alta, pero el aire se llenó de una vergüenza buena, de esas que sirven para curar. Juliana agradeció con una sonrisa que se oyó más que muchos discursos. Cuando el hambre del niño se calmó, la abuela abrió la ventana para que el sol de invierno los tocara. Un rayito se coló y pareció detenerse sobre Lorenzo. El bebé, sin prisa, giró la cabeza hacia esa tibieza invisible, como si la reconociera. «Mira», susurró la abuela, «este muchachito ya conversa con Inti». Esa tarde, mientras el viento jugaba con las rendijas, Juliana le cantó al hijo una melodía antigua. Notó entonces algo mínimo y perfecto: el llanto de una oveja herida en el corral se apaciguó cuando Lorenzo, desde su manta, estiró la mano al aire. Tal vez fue coincidencia, pensó, tal vez solo el azar. Pero en ese tal vez brilló una chispa de esperanza que calentó toda la casa. La abuela encendió 3 hojitas en ofrenda: por la vida que empieza, por la sombra que retrocede, por la luz que se queda, dijo. Juliana, con el niño dormido sobre su pecho, entendió que el camino seguía siendo incierto, pero ya no la asustaba. Tenía un nombre para pronunciar, un cuerpo para cuidar y una canción para sostener la noche. Las semanas se hicieron nido, y en ese nido Lorenzo empezó a mostrar un brillo que no venía solo del sol. Primero fueron cosas pequeñas: una oveja con la pierna lastimada, dejó de balar apenas se le acercó la manito. Un pajarito aturdido volvió a volar después de reposar un instante en su pecho. Juliana no quiso creer de inmediato. «Coincidencias», se dijo. Pero las coincidencias comenzaron a repetirse con la paciencia del agua. La noticia corrió bajito, como los riachuelos que se esconden entre piedras. Una vecina llegó con su hijo rascado por una caída. Lorenzo, todavía olor a leche, le tocó la rodilla y el llanto se apagó como vela en noche serena. Nadie gritó milagro, pero la mirada de la mujer cambió. Donde había recelo, apareció un respeto tímido. La abuela, prudente, marcó un camino claro. «Los dones no son para presumir», dijo, «son para servir y callar». Juliana asentía. En su casa no habría cobranza ni alarde, solo gratitud y silencio. A cada persona que cruzaba la puerta, ella le ofrecía una taza de infusión y una palabra sencilla: que el bien que recibes, lo multipliques. Mientras tanto, Lorenzo crecía como crecen las cosas bien amadas, sin ruido. Sus dedos buscaban las hojas y parecían entenderlas. A su paso, las plantas del patio se ponían más vivas, y el maíz de la maceta, que nunca prosperaba, empezó a asomar con fuerza de promesa. Juliana, entre asombro y cuidado, le enseñó a nombrar la montaña, con respeto, y a pedir permiso antes de tocar lo que late. No todo eran manos abiertas. Algunos, recordando la noche del bosque que nadie vio pero todos imaginaban, cuchicheaban en la plaza. «Hijo de sombra», murmuraban, y, sin embargo, esos mismos dejaban al anochecer un puñado de sal o una vela en el umbral. La contradicción humana, pensó Juliana, también es parte del paisaje. Esa dualidad se le metía a veces en los sueños.
Oía la voz seductora que una vez prometió luz y dejó preguntas. Despertaba y olía, por un segundo, a piedra mojada y a bosque denso. Entonces encendía 3 hojitas, decía el nombre de su hijo en voz clara y repetía hacia adentro una certeza nueva: la sombra tuvo su noche. Ahora nos toca amanecer. Al alba, cuando el viento peinaba los pajonales, Juliana sentía que la montaña respondía. No sabía si eran los sapos o el propio amor volviéndose respuesta. Lo que sí sabía, con la firmeza de quien camina a oscuras sin perderse, era que cada día de paz era también un entrenamiento para lo que un día, más temprano que tarde, habría de volver a buscarles la puerta. El rumor de los dones de Lorenzo cruzó cerros y quebradas, y con él llegó gente que nunca antes había pisado la aldea. Venían con achaques viejos, torceduras recientes, dolores que la altura empeora. Juliana abría la puerta sin preguntas. La abuela ofrecía asiento y una infusión caliente. El niño, con paciencia de amanecer, escuchaba antes de tocar. No hacía gestos solemnes. Ponía su mano pequeña donde dolía y aguardaba, como quien conversa bajito con la vida. A veces el alivio era inmediato, otras, apenas un respiro que alcanzaba para dormir sin sobresaltos. Una tarde, trajeron a un arriero con fiebre dura. El pulso le corría como caballo desbocado. Quilla marcó paños fríos y reposo, y Lorenzo se sentó a su lado, en silencio. Al cabo de un rato, el hombre dejó de delirar y pidió agua. Soñé que un río me cruzaba el pecho, dijo. Nadie gritó milagro. La abuela, simplemente, agradeció en voz baja a la montaña que escucha cuando se la llama con respeto. No, todo era júbilo. En la plaza, algunos ojos contaban historias que nadie se atrevía a decir. La sombra no da sin cobrar, murmuraban. Y, sin embargo, esas mismas voces compraban pan en casa de Juliana y dejaban 2 monedas de más. Contradicciones que la vida trae como granizo en verano. Juliana las aceptaba sin rencor, concentrada en lo que sí podía sembrar: cuidado, palabra justa, techo abierto. Aquella noche, mientras ordenaban las mantas, el amuleto tejido que Quilla había dejado meses atrás se partió con un chasquido seco. No hubo viento ni manos torpes. Simplemente, se quebró. La abuela lo tomó sin dramatismo, pero su respiración cambió de ritmo. Cuando se rompe el hilo, la noche busca camino, murmuró. Juliana sintió el antiguo frío en la espalda, ese que trae memoria de bosque denso y promesas rotas. Se acercó a Lorenzo, que dormía con el ceño apenas fruncido, y apoyó la palma sobre su frente. No dijo tengo miedo, dijo, con la voz que aprendió de la montaña: si la sombra vuelve, nos encontrará despiertos. Y juntos, esa misma madrugada, el corral se inquietó sin motivo. Las ovejas pateaban la tierra y el perro, que casi nunca ladraba, gruñó con un hilo de voz que parecía venirle del hueso. La abuela salió con la manta al hombro y palpó el aire como quien tantea una pared invisible. Algo anda buscando nombre, dijo, y no es bueno. Al amanecer, Juliana preparó muña con anís y, sin perder la calma, pidió que llamaran a don Isidro, el yatiri que vivía más arriba, donde el camino se vuelve cuchillo. El hombre llegó al mediodía, con el sombrero gastado, y los ojos que saben ver lo que no se muestra. Recorrió la casa en silencio, tocó el marco de la puerta, olió el fogón, sostuvo el amuleto quebrado y chasqueó la lengua. No es casualidad, murmuró. La sombra tantea. Quiere ver si aquí hay miedo o hay firmeza. Extendió sobre la mesa una manta pequeña y dispuso su mesa: caintus de coca, una piedra lisa de río, un puñado de sal, un trocito de muyu que alguna vez vino del mar. Hoy no haremos guerra, añadió, hoy haremos memoria. La montaña responde a quien la recuerda con respeto. Juliana, ciega, miró con las manos. Reconoció cada objeto por su temperatura, su textura, su olor. Lorenzo, que ya balbuceaba palabras y perseguía hormigas con dedos atentos, se sentó a su lado. Don Isidro le tomó la muñeca, midió su pulso y sonrió apenas. Este niño canta por dentro. Que no lo asuste tu miedo, hija, le dijo a Juliana. El miedo es comida de la sombra. Encendieron el saumerio. La abuela roció el umbral con chicha clara y dejó 3 granos de maíz en la apacheta frente a la puerta. Don Isidro sopló los caintus hacia la altura y habló despacio, como quien escribe en piedra: Apu tutelar, guarda esta casa.
Que lo que busque sombra encuentre pared, y lo que busque luz encuentre pecho. Por la tarde, el cielo se oscureció sin lluvia, un silencio raro. Ni pájaro ni insecto se acostó sobre el techo. Juliana se acercó a Lorenzo y lo apretó contra su pecho. Hijo, le susurró, marcando la respiración. Escuchan, así suena la calma. Inhala montaña, exhala río. El perro, de pronto, dejó de gruñir. Afuera, una ráfaga golpeó la puerta y se apagó como si hubiera cambiado de idea. Don Isidro recogió su manta y, antes de irse, dejó una advertencia sin dramatismo. La luna nueva es su hora favorita. No bajen la guardia, pero tampoco apaguen la risa. Donde hay risa, la noche se encoge. Juliana asintió. Sabía que el hilo del destino volvía a tensarse, pero también que, en esa casa, la cuerda estaba bien sujeta a la memoria, al servicio y a la montaña. La luna nueva se acercaba como un silencio que apaga las orillas. En la aldea, todos lo sabían. Esa era la noche en que los perros sueñan inquietos y los gallos olvidan el horario. Juliana no veía la oscuridad, pero la sentía densa, con ese espesor que tienen las cosas cuando todavía no encuentran su nombre. Para no dejar huecos, donde anide el miedo, la abuela encendió el fogón más temprano. El hervor de la muña marcó un pulso sereno en la casa, y el crujido de la leña, como un corazón de madera, recordó que allí adentro vivían la paciencia y la memoria. Lorenzo gateó hasta el umbral, tendió la mano al aire y la retiró. Enseguida, solemne, como si hubiera tocado una cuerda invisible. No salgas, hijo, dijo Juliana con dulzura firme. La montaña nos escucha mejor si la esperamos desde adentro. Desde la plaza llegó un rumor de charango y quena. No era fiesta, era compañía. Algunos vecinos, sin golpear la puerta, dejaron sobre la apacheta un caíntu de hojas verdes, un puñado de maíz, una vela chiquita. Nadie pronunció la palabra protección, pero la casa se fue llenando de ese resplandor que no necesita ojos para sentirse. Juliana, sentada junto al calor, volvió a dibujar su mapa secreto del mundo, la vibración de la pared, la respiración de su hijo, el soplo del viento buscando rendijas. En ese mapa, la sombra era apenas un borde frío. El centro, en cambio, estaba ocupado por algo más grande y más antiguo, el amor que sostiene sin hacer ruido. Si vienen con nombres de truco, murmuró, aquí les vamos a responder con el nombre verdadero, servicio. Lorenzo, atento como un pajarito en rama, apoyó la cabeza en su pecho. La abuela, sin interrumpir, añadió una sola frase, sencilla como pan recién hecho, donde hay cuidado, la noche se achica. El perro dejó escapar un suspiro largo. Afuera, la altura se acomodó sobre el techo como una manta. Juliana entendió que la luna nueva no era solo amenaza, también era una puerta. Y si había puerta, también había elección. No podía ver el contorno del mundo, pero distinguía con claridad la forma de su decisión: mantener abierta la casa, la palabra y el corazón. En ese estado de quietud despierta, un pensamiento le atravesó la mente con la nitidez de un rayo. Sin estruendo, la sombra cobra donde encuentra deuda. Aquí no hay deuda, se dijo, aquí hay promesa. Y la promesa era simple y luminosa: criar al hijo para la vida, no para el espanto. La noche llegó entera, sin estrellas. Y, sin embargo, adentro, el fogón sostuvo su pequeño sol, el charango repitió desde lejos una melodía de abrigo, y el nombre de Lorenzo, pronunciado bajito, con amor, se volvió un círculo que nadie podría romper con facilidad. Así, con la frente alta y los pies bien plantados en la tierra, esperaron lo que tuviera que venir, seguros de que la montaña, si la llamaban por su nombre, respondería. La noche sin luna se asentó al fin, pesada como un poncho mojado. El fogón sostenía su pequeño corazón de brasas y, alrededor, la casa respiraba al ritmo de 3 cuerpos despiertos, la abuela velando en silencio, Juliana con el oído afinado, Lorenzo arropado, atento como si entendiera que esa oscuridad traía lecciones antiguas. El primer aviso fue un cambio en el aire, un frío que no venía de afuera, sino de un rincón sin ventanas. El perro se incorporó sin ladrar, erizado hasta la cola. Juliana alargó la mano y tocó el marco de la puerta. Lo sintió húmedo, como si lo hubieran soplado desde otro mundo. Entonces la oyó,
una respiración que no estaba dentro ni fuera, sino en el borde mismo de las cosas. Juliana, era un susurro que conocía, un hilo de voz vestido de promesa. Vengo por lo que es mío. La abuela no se movió, pero el fogón subió un tono, como si alguien avivara las brasas desde adentro. Aquí no hay deuda, dijo Juliana. Clara, aquí hay palabra, la vida se cuida y se comparte. El susurro se volvió brisa, y la brisa, empujón. La puerta crujió sin abrirse. Lorenzo, desde la manta, estiró la palma y la apoyó sobre él. Piso de tierra, el temblor pequeño que a veces trae la altura se aquietó de golpe, y en la casa cayó un silencio redondo, de esos que escuchan. Muchacho, dijo la voz, ya sin disfraz, tu fuerza me pertenece. Fuiste llamado en noche mía. Lorenzo no contestó con palabras. La abuela puso sobre su mano una piedra lisa de río, tibia por el fuego, y él la sostuvo como si fuera un latido prestado. Una luz sin brillo, apenas un calor amable empezó a correrse por el suelo, lenta, como agua que encuentra cauce. El perro se echó, el frío se retiró un palmo. Apu tutelar, susurró la abuela, mirando el techo, que lo que no tenga nombre se deshaga en su propio humo. El susurro se tornó risa breve, una risa que quería ser burla y sonó cansada. La puerta dejó de crujir. Afuera, un soplo recorrió la apacheta y la vela pequeña, la que habían dejado los vecinos, titiló sin apagarse. Juliana notó entonces que la montaña había respondido, no con estruendo, sino con presencia. Comprendió que la sombra podía tocar el umbral, pero no la mesa donde la vida se sirve. Se acercó a su hijo, le besó la frente y habló despacio, como se escribe en roca. Aquí no mandan el miedo ni la culpa, aquí mandan el servicio y la memoria. La respiración ajena se disolvió, no vencida, pero lejos. Quedó un olor leve a piedra mojada, como de bosque que recuerda, y en esa tregua, la casa entera volvió a latir al paso del fogón, con la certeza de quien ha probado su fuerza sin gritar. El amanecer llegó sin prisa, como si la montaña quisiera comprobar que la casa seguía de pie. Quedó, en el aire, un olor a piedra mojada y eucalipto, y un silencio limpio, de esos que lavan el pecho. La abuela avivó el fogón y, al ver que la puerta no crujía, dijo con su calma antigua, la sombra vino a tantear. No encontró fisura. Juliana, con Lorenzo dormido entre los brazos, comprendió que el miedo no se había ido para siempre, pero había aprendido modales. Decidió entonces trazar 3 reglas sencillas, como trenzas firmes para la vida del niño. Pedir permiso antes de tocar lo que late, agradecer incluso lo pequeño, y compartir lo que la montaña presta. Esas palabras se volvieron su catecismo cotidiano. Don Isidro regresó al mediodía, midió la luz con los párpados y dejó en la mesa una quena corta. El aire también se defiende con música, dijo. Donde hay canto, la noche se confunde. Lorenzo la tomó sin timidez y sopló. No salió melodía perfecta, pero sí un hilito de sonido que pareció abrir una ventana. La abuela sonrió, no era concierto, era abrigo. Los días siguientes trajeron señales menudas, como migas de pan que marcan camino. El maíz de la maceta, rebelde hasta entonces, asomó con vigor de promesa. La oveja más vieja volvió a pararse sin quejarse. Una vecina, la más dura en sus juicios, dejó al alba 2 panes calientes y una pluma grande, de cóndor o de sueño, para el muchachito. Del sol, susurró, y se fue sin esperar respuesta. Quilla pasó a verlos con su paso de nevada mansa, tocó la frente de Lorenzo, le miró las manos, se aseguró de que Juliana comiera sin saltarse el caldo. Guarden los ojos alegres, recomendó. La sombra se alimenta de caras tristes. Por las tardes, Juliana enseñaba a su hijo a leer el mundo con los sentidos, reconocer el agua por su acento, la tierra por su temperatura, el viento por su humor. Él, atento, respondía con un respeto que no se aprende en libros. Y cuando el recuerdo de la voz seductora quería colarse por la rendija, madre e hijo soplaban juntos la quena corta hasta que la casa quedaba tibia otra vez. Así, entre ofrendas, pequeñas y disciplina de alma, fueron urdiendo una manta nueva, hilo de servicio, hilo de gratitud, hilo de risa. La noche sin luna volvería, lo sabían, pero ya no los encontraría desarmados. Juliana, con la frente alta, lo dijo en voz, que la montaña pudiera oír. Cuando la sombra regrese,
Aquí la esperará una mesa servida de vida, y la vida, cuando se sienta en la cabecera, no cede su sitio. Pasaron 2 estaciones, y Lorenzo dejó de gatear detrás de las hormigas para correr tras el viento. La quena corta, regalo de don Isidro, ya no sonaba como hilo tembloroso, sino como arroyo que aprende su cauce. Cuando soplaba, el perro se echaba a sus pies y las ovejas se agrupaban en un círculo manso, como si obedecieran a una campana de escuela antigua. La aldea, al principio curiosa y luego agradecida, comenzó a llamarlo el muchachito del sol. Venían por torceduras, fiebres caprichosas y espantos que se prenden a la nuca. Juliana imponía un orden sencillo: primero, agua tibia y silencio; después, manos limpias y una palabra clara; al final, gratitud, aunque fuera con una sonrisa. Nada de gritos, nada de promesas grandes. El bien camina en sandalias, decía la abuela. Un mediodía, trajeron una llama joven con el pecho apretado. Lorenzo posó la palma y cerró los ojos. Su respiración buscó la del animal hasta encontrarle el mismo compás. La llama soltó un resuello y volvió a masticar con paciencia. Nadie aplaudió. Se oyó, sí, una risa pequeña de niño. Fue suficiente para llenar el patio de agosto. Juliana escuchaba ese mundo como quien lee un tejido, veía sin ver. Reconocía el brillo de su hijo en el modo en que el aire se acomodaba alrededor, en la forma en que las hojas dejaban de crujir. A veces, el recuerdo de la voz del bosque quería morderle el pensamiento. Entonces tomaba la quena con Lorenzo y, tocando juntos, le decían al miedo: aquí no hay silla para ti. Esa tarde, cuando el sol se inclinó sobre las cumbres, don Isidro apareció con paso lento. Puso sobre la mesa una piedra de río más ancha que la anterior y habló sin prisa, como quien planta un árbol. La montaña avisa cuando el camino se empina. No es para asustarse, es para entrenar el aliento. Guarden esta piedra en el umbral, que recuerde a quien llegue que aquí se entra con respeto. Y así, con música breve, trabajo diario y una piedra nueva en la puerta, la casa afinó su latido. La sombra, si regresaba, tendría que aprender otra vez el nombre de esa fortaleza: amor en guardia. El tiempo de secas llegó con pasos de arena. La laguna, que siempre cantaba al amanecer, empezó a guardar silencio y a retirarse un palmo cada semana. Los pastos se pusieron ásperos. El maíz pidió paciencia y las ovejas miraban el cielo con una inquietud que dolía en los huesos. La aldea se apretó los labios. Nadie quería decir sequía, pero todos la sentían en la lengua. Juliana afinó el oído como quien busca una nota precisa. El aire traía un murmullo extraño, un desorden de olores donde se mezclaban polvo caliente y una sombra vieja, ese rastro de promesas incumplidas que ella reconocía sin necesidad de ojos. La abuela, prudente, juntó a los niños bajo el alero y les enseñó a respirar lento, como si cada pulmón pudiera guardar un vaso de agua. No pidan lluvia gritando, dijo, pidan equilibrio agradeciendo. Lorenzo tomó la quena corta y dejó salir un soplo sencillo, sin alarde. No llamó tormentas ni invocó prodigios, llamó calma. Después organizó con los vecinos lo que su madre le había enseñado desde siempre: compartir el agua por turnos, mover el rebaño a la sombra, mojar las plantas al anochecer, no al mediodía. El bien camina en sandalias, repetía la abuela, y todos asentían con el corazón. Esa tarde subieron a la Apacheta. No hubo trueque con el cielo ni regateo con la montaña. Dejaron caintus de coca, 3 granos de maíz y una vela chiquita. Juliana, con Lorenzo de la mano, nombró en voz clara lo que tenían: la vida, el pan, la compañía y lo que ofrecían: trabajo, disciplina, risa. Apu, murmuró, si te acordás de nosotros, que sea para que no falte el cuidado. Cuando cayó la noche, un viento cálido bajó del cerro como si arrastrara brasas. Traía un olor a bosque viejo, a piedra mojada sin lluvia. El perro se puso en pie sin gruñir. El umbral, con su piedra de río, pareció hacerse más pesado, más firme. Ese viento conoce mi nombre, dijo Juliana, serena, y yo conozco el suyo. Lorenzo no tembló, puso la palma sobre la piedra y marcó un pulso parejo, enseñando al aire el ritmo de la casa. Alrededor, los vecinos encendieron pequeñas luces. Nadie dijo amenaza, pero todos entendieron vigilia. Antes de dormir,
Juliana habló bajito, como se escribe en roca, si la sombra viene disfrazada de sed, aquí encontrará cántaros compartidos. Si viene con prisa, aquí la espera, un paso tranquilo. Si viene a cobrar, aquí solo hay gratitud. El viento se quedó escuchando, no se fue, pero dejó de empujar, y en esa tregua delgada, la aldea entera aprendió otra vez el secreto de la altura, cuando el miedo junta dientes. La comunidad junta manos. La sequía apretó como faja de cuero. Las lagunas se hicieron espejo opaco y la tierra empezó a hablar con un crujido que dolía. Entonces llegó la oferta, baja y ladina, colándose por la rendija de la memoria. Entrégame al muchacho y lloverá sobre tus techos. Juliana no buscó palabras bonitas. Puso la mano sobre la piedra del umbral y respondió con la voz que aprendió en las alturas. Aquí no se negocia la vida, aquí se la cuida. Esa tarde, Lorenzo salió al patio y se quedó quieto, como si escuchara una música enterrada. Caminó descalzo, contando pasos, leyendo el suelo con la planta de los pies. Se detuvo junto al pajonal reseco y clavó el palo que usaba de bastón. Aquí hay agua dormida, susurró, no lluvia. Madre, un ojo pequeño que se escondió. Llamaron a don Isidro. El yatiri palpó el aire, olió la tierra y asintió sin sorpresa. El cerro guarda para los que piden permiso, dijo. No, se arranca, se despierta. Hicieron memoria antes que fuerza. Caíntus de coca, 3 granos de maíz, un soplo largo hacia la ladera. Recién entonces, con manos mansas, apartaron piedras y levantaron un borde de barro. El suelo respiró hondo, como quien vuelve de un desmayo, y un hilo de agua tibia empezó a correr, tímido, pero terco. El rumor llegó a la aldea. No hubo gritos, hubo orden, cántaros por turnos, primero ancianos y niños, luego animales, después cultivos. Juliana, firme, repetía su catecismo, pedir permiso, agradecer lo que alcanza, compartir lo que sobra. La abuela marcó el ritmo, con el cucharón contra la olla, y ese sonido se volvió campana sin campanario. La sombra intentó torcerles el gesto. Un viento caliente bajó con furia, levantó polvo y quiso apagar la vela de la apacheta. Lorenzo sopló su quena corta. Desde la plaza contestaron un charango y 2 palmas. Donde hay canto, les había dicho Isidro, la noche se confunde. El viento se desordenó y, sin despedirse, se fue a morder otras piedras. La vela, cabezona, siguió encendida. El ojo de agua no era río, pero alcanzó para que la vida no se arrugara del todo. Las ovejas recuperaron brillo. El maíz dejó de quejarse y la gente, sin decirlo, aprendió otra vez que la abundancia también se construye con disciplina. Juliana, con la frente alta, acarició la piedra del umbral. Te oí, cerro, murmuró. Nosotros también sabemos esperar. Esa noche, la oferta volvió como eco cansado. Ya no prometía lluvias, prometía olvidos. Juliana sonrió apenas, como quien reconoce un truco viejo, y acercó a su hijo al pecho. Entre el pulso de ambos, el silencio se llenó de una certeza sencilla. Mientras la comunidad mantuviera la mesa servida de cuidado, la sombra tendría que seguir esperando afuera. Por ahora, el ojo de agua sostuvo a la aldea lo justo para que la vida no se quebrara. Con turnos, paciencia y manos compartidas, el patio volvió a oler a caldo y a pan. Lorenzo, más alto y de voz recién estrenada, dejó de ser el muchachito del sol para muchos y empezó a ser, sin quererlo, el joven al que uno acude cuando el ánimo se encoge. Tocaba la quena sin urgencia, su música no llamaba milagros. Ordenaba el aire. A veces llegaban forasteros con promesas en la boca y precio escondido. Uno ofreció ver lo que los demás no podían a cambio de llevarse a Lorenzo a estudiar lejos. Juliana, serena, apoyó la palma en la piedra del umbral. Aquí no se trata a la vida como mercancía, dijo. Si algo se aprende, se comparte aquí. Esa noche, el susurro antiguo volvió con máscara nueva. Juliana, ¿todavía deseas ver el rostro de tu hijo? Dame una rendija, solo una, y la luz será tuya. El deseo la atravesó como cuchillo templado. Soñó con colores que nunca había tenido, con una sonrisa que hasta entonces solo sabía leer con la yema de los dedos. La abuela no la juzgó. Leer, sostuvo la mano hasta que el filo pasó. Desear no es traicionar, le dijo. Traiciona quien vende lo que ama. Al alba,
Juliana bañó a Lorenzo con agua tibia y, mientras le acomodaba el poncho, le habló sin adornos. Hijo, yo también. Tengo sombras. Quiero verte. Si algún día alguien usa mi deseo para abrir una puerta, recuérdame quién soy. Eres mi casa, respondió él, simple, como quien enciende una vela. La sequía empezó a aflojar su mordida. En la plaza se habló del próximo solsticio, de subir juntos a la apacheta grande para agradecer. Juliana escuchó el plan con el corazón atento, sabía que los días felices también convocan a los viejos fantasmas. Apretó la piedra del umbral, respiró hondo y se dijo, como quien clava un poste antes de la ventisca, si la tentación vuelve por la vista, la esperaré con los ojos del alma bien abiertos. Llegó el solsticio con su filo de luz larga. La aldea amaneció en movimiento sereno, panes en mantas, caíntus de coca, granos de maíz contados como cuentas de oración. Subieron en fila hacia la apacheta grande, esa que parece espalda de cóndor descansando. Juliana avanzó del brazo de la abuela. Lorenzo marcaba el paso con su quena, no como desfile, sino como pulso de comunidad. Al llegar, nadie pidió milagros ruidosos. Nombraron, uno por uno, lo que había sostenido la vida en meses difíciles: el ojo de agua despierto, las manos compartidas, las risas que espantaron el miedo. Don Isidro sopló las hojas hacia la altura. Quilla dejó una cinta tejida con paciencia de madrugada. Juliana, con la frente alta, dijo lo suyo: gracias por el pan, por el aire y por la memoria. Lo que venga, que nos encuentre en orden. Un silencio hondo cayó como bendición. Entonces, desde muy arriba, un cóndor cortó el cielo con un solo giro. No hubo gritos, hubo un murmullo de respeto. Juliana no vio el vuelo, pero lo sintió en la piel. El aire se hizo ancho, como si abrieran una puerta grande. Lorenzo apretó su mano. Madre, así suena la libertad, susurró. Fue ahí cuando la tentación volvió. Fina como aguja, una voz en su memoria le ofreció, sin palabras, la imagen de un rostro que ella ansiaba conocer. Juliana la sintió entrar por la rendija del deseo, tibia, hermosa, peligrosa. Respiró hondo, buscó la piedra lisa que llevaba en el bolsillo y la sostuvo hasta calentarla. No necesito ver para agradecer, dijo hacia adentro. Y si un día veo, que sea regalo, no trueque. De regreso, el camino parecía más corto. La abuela bromeó con el sol que se hacía el distraído entre nubes y todos rieron con esa risa limpia que deja las cosas en su sitio. En la plaza, compartieron caldo claro y panes recién horneados. Nadie habló de sombras, pero todos supieron que la luz, cuando se cultiva, se vuelve costumbre. Esa noche, Juliana se sentó en el umbral. El viento bajaba despacio, con olor a ichu y a piedra buena. Puso la mano sobre la piedra de río y sintió que vibraba, mínima, como un corazón contento. Lorenzo tocó una melodía breve y la casa respondió con ese calor de fogón que no necesita leña extra. Antes de dormir, Juliana le habló al hijo con la verdad completa: te deseo con ojos, sí, pero te amo con todo lo demás. Si la sombra vuelve a ofrecerme atajos, me recordarás esto. Te lo recordaré, dijo él, seguro. La montaña no negocia su cumbre, se gana paso a paso. Y así cerraron el día del solsticio, con gratitud sin ruido, con promesas pequeñas y firmes, y con la certeza de que el próximo tramo del camino, más empinado, quizá los encontraría entrenando el aliento, juntos, mirando de frente, aunque uno de ellos no tuviera ojos para mirar. Los días posteriores al solsticio tuvieron sabor a pan recién hecho. La aldea respiraba más hondo y el ojo de agua, aunque humilde, mantenía su pulso. Juliana, sentada en el umbral, aprendió a distinguir un matiz nuevo en el viento. Cuando bajaba cargado de polvo y promesas, se volvía más inquieto que de costumbre. Una mañana apareció un forastero con poncho lustroso y palabras aceitaditas. Traía colgadas en el cuello piedras que hacían ruido de feria, no de río. Se plantó en la plaza, tocó una campanilla y anunció curaciones a cambio de un aporte digno. Su voz parecía conocer los atajos del deseo, prometía vista para los ciegos, cosecha para los impacientes, suerte para los que ya no rezaban. Dicen que aquí vive un joven de manos raras, soltó, mirando alrededor. Un talento así no
Debe gastarse en patios de tierra. Hay ciudades que pagan por lo extraordinario. Juliana, que no veía su rostro, miró la plaza con el cuerpo. Sintió como el aire perdía compostura, como cuando el granizo coquetea con la tarde. Lorenzo bajó los ojos y apretó la quena. La abuela, con su calma de nevada, respondió sin levantar la voz. Lo extraordinario, señor, aquí se llama servicio, y el servicio no cotiza en feria. El forastero sonrió con dientes fríos y, al acercarse a la piedra del umbral, titubeó. Fue un segundo, pero Juliana lo oyó, un tropiezo mínimo, como si el cuerpo supiera algo que la boca callaba. La montaña no muerde a quien viene con respeto, dijo ella. ¿Usted con qué viene? El hombre cambió de color en la voz. Ya no ofreció, insinuó, ya no sonrió, apretó. Le habló a Lorenzo como quien tienta a un pájaro con migas, promesas de caminos anchos, de aplausos, de nombres que viajan. El perro gruñó bajo. El muchacho, sin levantar la vista, sopló una melodía breve. La plaza recuperó su forma y las ovejas, que se habían inquietado, volvieron a rumiar. Mi casa es esta, dijo Lorenzo, mi cumbre, la que se sube a pie. Si he de caminar lejos, lo decidirán la montaña y mi madre. Aquella tarde, el forastero partió dejando un olor a piedra mojada sin lluvia. Juliana reconoció ese rastro antiguo y lo nombró sin temblar. La sombra había probado una máscara nueva, no encontró compra, pero aprendió el camino. La abuela puso más leña y sirvió caldo claro. Ni rabia ni triunfo, aconsejó. Atención, el cerro ya nos avisó, el sendero se empina. Juliana, con la frente en alto, acarició la piedra del umbral y habló hacia la altura, como quien ajusta la cuerda antes del viento. Aquí seguimos, con pan compartido, con música breve, con el corazón en guardia. Si vuelves, te encontrarás la mesa servida de vida, y la vida no negocia. El forastero se fue, pero su estela removió aguas quietas. A los pocos días, un rumor áspero empezó a caminar por la aldea que el ojo de agua se estaba achicando porque el muchacho se quedaba con la fuerza, que los dones siempre piden cobro. No lo gritaban en la plaza, lo decían bajito, detrás de las puertas. El aire, que había aprendido a estar sereno, volvió a ponerse nervioso como caballo sin freno. Juliana escuchó ese temblor sin apuro. No salió a convencer a nadie ni a pelear con sombras ajenas. Hizo lo que sabía hacer, puso una olla grande en el fogón, preparó infusión para quien quisiera entrar y dejó el umbral abierto con la piedra de río bien anclada. El que trae palabra derecha, que pase, dijo. La abuela agregó, su sabiduría de Nevada, quien viene con sed, que encuentre taza. La culpa no quita el polvo. El agua compartida. Sí, esa tarde, Lorenzo pidió caminar hacia arriba, donde el pajonal se junta con la roca. Fue leyendo el suelo con los pies, lento, concentrado, como quien afina una cuerda. Se detuvo junto a un pedregal triste y clavó el bastón. Aquí late bajito, susurró. No es río, es vena. Llamaron a don Isidro. Hicieron memoria antes que fuerza. Caintus, 3 granos, un soplo hacia la altura. Luego, manos mansas apartaron piedra y barro. Del fondo, cansado pero fiel, brotó un hilo nuevo, no grande, no milagroso, suficiente. El rumor cambió de tono. Los mismos que habían desconfiado trajeron cántaros y turnos. Nadie pidió perdón. Trajeron trabajo, que vale más. Juliana los recibió sin cuentas ni sermones. El agua se cuida mejor cuando la sostienen muchas manos, dijo, y el miedo se achica cuando aprende a servir. Aquella noche, la sombra volvió a intentar su truco preferido, dividir. Se metió en los sueños con disfraces conocidos, aplausos fáciles, caminos anchos, promesas sin barro. Juliana despertó con el filo en el pecho, olió a bosque húmedo sin lluvia y fue a sentarse al umbral. Puso la palma sobre la piedra, y habló bajito, para que la oyera solo quien tenía que oírla. Yo también deseo, pero no negocio. Si un día veo, será por bendición, no por trato. La abuela se acomodó a su lado con su quena vieja y sopló una melodía simple, de pan y patio. Lorenzo se sumó con su instrumento corto, y la casa entera se templó como lienzo al sol. La próxima no vendrá con palabras, advirtió la abuela, vendrá a apagar la música. Entonces, respondió Juliana, enseñaremos a más.
manos a tocar. Y así hicieron. Al día siguiente, niños y viejos aprendieron 2 melodías claras, un ritmo de palma y una regla de 3 hilos: pedir permiso, agradecer, compartir. Si la noche venía a soplarles la luz, encontraría, en cada casa, un fogón encendido y una quena lista, porque hay batallas que no se ganan con grito, sino con coro. Y en la altura, un pueblo que canta es una montaña de pie. El aviso no tardó. Una tarde quieta, el viento bajó sin polvo ni silbido, pero se llevó el sonido. La plaza quedó muda como piedra sumergida. Las quenas no respondieron, soplaban aire y salía nada. Las gallinas no cacarearon. El perro movía el hocico sin ladrar, y hasta el fogón, obstinado, ardía sin su crujido de leña. Fue como si alguien hubiera puesto un paño grueso sobre la garganta del pueblo. Juliana lo sintió primero en el pecho, un vacío que no era miedo, sino ausencia. Buscó la quena de Lorenzo. El muchacho sopló con fuerza y apenas consiguió un hilo muerto. La abuela tocó la mesa con los nudillos. Ni un golpe. El silencio no era natural, era un silencio con intención. Vino a apagar la música, dijo, sin voz, solo moviendo los labios. Y todos entendieron. Entonces Juliana hizo lo que la altura le había enseñado desde niña, volvió al pulso. A falta de sonido, marcó con la planta de los pies un ritmo antiguo, el del corazón trabajando sin testigos. 1, 2, 1, 2, tierra y cuerpo, cuerpo y tierra. Lorenzo la imitó, y detrás la abuela, y luego un niño y más tarde 2 mujeres en la puerta y después la plaza entera. No se oía, pero se sentía un temblor manso que corría de talón a cadera, de cadera a pecho, de pecho a umbral. El aire, sorprendido, dudó. La sombra, que esperaba pánico, se encontró con un pueblo caminando por dentro, y fue ahí cuando intentó su viejo truco, colándose por la rendija más delicada. Juliana, dame al muchacho y te devuelvo la voz del mundo. Y la vista, susurró donde siempre duele. El deseo la punzó, rápido y certero. Imaginó colores, rostros, el brillo de los ojos de su hijo, la sonrisa que solo conocía con la yema de los dedos. Se sostuvo de la piedra del umbral como de un brazo amado. El pulso bajo las plantas no se detuvo. 1, 2, 1, 2. La vida no se negocia, dijo hacia adentro. Si la voz vuelve, que vuelva por derecho. Si algún día veo, que sea por gracia. Lorenzo, atento a lo que no se oye, extendió las manos y buscó el latido de su madre. Lo encontró y lo igualó. Luego, palmeó el pecho 3 veces, despacio, y toda la plaza repitió el gesto, como si un solo corazón enorme se acordara de sí. El silencio empezó a agrietarse por las orillas, primero un chasquido tímido en el fogón, luego el roce de una manta, después el suspiro de un niño. Cuando la tarde se inclinó, la quena de la abuela dejó escapar un sonido pequeño, torpe, pero vivo. No era melodía, era permiso. Juliana sonrió sin verla. Supo que la noche entendería el mensaje. Podían quitarles el ruido, pero no el ritmo. Podían cerrarles la boca, pero no el corazón. La sombra se retiró sin estruendo, y en su lugar quedó un murmullo humilde, el primero después del apagón, el agradecimiento respirando, otra vez, en la altura. El silencio roto dejó una lección, que todos entendieron sin sermón. Cuando faltan los sonidos, queda el pulso. Desde ese día, al caer la tarde, la aldea practicó su coro de pasos. No era fiesta, era guardia. 1, 2, 1, 2. La música regresó como agua que encuentra cauce. Las quenas volvieron a decir su nombre y el fogón recuperó su crujido de leña feliz. Juliana, sentada en el umbral, agradeció con la palma sobre la piedra de río. Ciro, vuelves, vuelve con memoria, murmuró al viento. Las estaciones hicieron su ronda sin apuro. Lorenzo creció en voz y en altura, dejó atrás el apodo de muchachito del sol y se volvió un joven que sabía escuchar. Su quena ya no abría ventanas, ordenaba horizontes. Don Isidro decía, medio en broma, que el cerro afinaba con él. La abuela, más delgada pero igual de entera, llamó una tarde a los 3, puso sobre la mesa un mantel viejo y, encima, lo de siempre, caintus de coca, 3 granos de maíz, una piedra lisa. El hilo se tensa, dijo, cuando el cóndor
Trace un círculo sobre la apacheta y el viento se quede quieto un minuto entero. Será la señal. Ese día no bastará la casa, habrá que ir al lugar del trato. Juliana apretó el borde del mantel. No era miedo, era responsabilidad. Desde la memoria le llegaba el bosque denso, la voz seductora, la promesa que dolía por bonita. Si la sombra vino a buscar voz, dijo, irá a buscar origen. Iremos con respeto, no con bravura. Esa noche, Juliana soñó sin adornos, el claro antiguo, la respiración en la mitad del mundo, y una luz que no cegaba, sino que limpiaba. Al despertar, supo lo que tenía que llevar: la piedra del umbral, la quena corta, un puñado de sal y la risa guardada para el último tramo. Lorenzo, ya con 18, escuchó el plan y no preguntó por qué a él. Si mi vida fue llamada en noche ajena, dijo, será entregada en día limpio, de frente y sin venta. Al tercer amanecer, el signo llegó. Un cóndor dibujó un solo giro sobre la apacheta y el aire se quedó inmóvil, redondo, exacto. La aldea entendió sin palabras. Quilla preparó sahumerio. Don Isidro sopló hojas hacia la altura. Los vecinos dejaron pan y silencio bueno. Juliana tomó la piedra, Lorenzo la quena, la abuela el fuego en una latita de lata. Antes de partir, Juliana besó la puerta y repitió su catecismo, para que la montaña lo oyera claro: pedir permiso, agradecer, compartir. Entonces, con el pulso aprendido en los pies, caminaron hacia el origen, donde todo comenzó, donde todo iba a resolverse. El camino al claro antiguo no necesitó ojos. Juliana lo reconoció con la planta de los pies, como quien lee un texto aprendido de memoria. El bosque olía a piedra fría y a hojas viejas. Cada rama parecía guardar un susurro. Lorenzo iba a su lado, marcando el paso con la quena colgada al pecho, y la abuela detrás, protegiendo el fuego pequeño en la latita como si llevara un corazón prestado. Al llegar, Juliana pidió permiso en voz baja, palpó el suelo hasta encontrar su centro y allí acomodó la piedra del umbral. A su alrededor, dibujó un círculo humilde con un puñado de sal. La abuela dejó 3 hojas verdes sobre la roca y sopló hacia la altura, llamando al apu tutelar como se llama a un pariente. Querido, sin apuro y sin miedo, que este sitio recuerde. Aquí no se negocia la vida, dijo Juliana, aquí se la cuida. El aire cambió de peso. Primero fue un frío que subía por los tobillos, luego un silencio tensado, como cuerda antes del arco. Lorenzo tomó la quena y dejó salir una nota breve, no para lucirse, sino para ordenar el horizonte. El sonido se volvió hilo y ese hilo, amarre, anudó la casa, el camino y el claro en un mismo pulso. La voz llegó sin hojas que la delataran. Juliana, vine por lo que es mío. La promesa tiene memoria. ¿Aún deseas ver? Hoy podría darte el mundo entero en un solo abrir y cerrar de ojos. El deseo punzó donde punza. Juliana sostuvo la piedra hasta sentirla tibia. Si algún día veo, que sea por gracia, respondió. No traigo deuda, traigo palabra. La risa no fue risa y fue un viento que quiso apagar el fuego. La abuela inclinó la latita y el rescoldo, testarudo, se puso más rojo. Muchacho, dijo la voz, ahora cerca y honda, fuiste llamado en mi noche. Tu fuerza me pertenece. Lorenzo adelantó un paso, sin soberbia. Mis dones no son moneda, son servicio, y el servicio se queda en la tierra que lo parió. Entonces, el claro se contrajo, como si respirara por primera vez. Las copas se inclinaron. El círculo de sal brilló un instante y la quena dejó salir otra nota, más firme, que encontró el pecho de Juliana y lo acompasó. La sombra, ofendida, se recogió, en un punto oscuro en medio del aire, modo en que ahora podía multiplicarla, porque ver, descubrió también es una forma de agradecer. Con los días, Juliana aprendió a mirar sin perder la antigua sabiduría de oír, oler y tocar. La vista no la volvió impaciente, la hizo más honda. Miraba el mismo camino de siempre, el que conocía con la planta de los pies, y lo agradecía como si lo viera por primera vez. Cada mañana, antes de salir con el rebaño, posaba la palma sobre la piedra del umbral y repetía su ley de 3 hilos: pedir permiso, agradecer, compartir. Lorenzo creció en servicio, enseñó a niños y viejos a leer el viento, a escuchar la sed de la tierra,
a tocar 2 notas claras en la quena para ordenar el ánimo. No se volvió prodigio de feria ni santo de retrato, fue vecino, guardián del ojo de agua, compañero en los miedos, risa disponible cuando la sombra probaba alguna máscara. Donde hay cuidado, la noche se encoge, decía la abuela, y la aldea lo confirmó una y otra vez. Un año después, regresaron al claro solo para agradecer. Llevaban lo sencillo, pan tibio, caíntus de coca, una brasa en la latita y la risa, guardada por si refrescaba el aire. El hilo de agua seguía naciendo del centro, pequeño pero terco, escribiendo en la tierra la frontera que no necesita grito. Soplaron una nota breve. El bosque respondió con un silencio bueno, de esos que abrigan. Nadie pidió nada, solo nombraron lo recibido y lo compartido. La abuela, más ligera, entregó su quena vieja a una niña que miraba con ojos de montaña. Para que la música no se quede sin heredera, dijo, y sonrió con la alegría de quien ya no tiene prisa. Juliana la abrazó largo, como se abrazan las raíces. Después miró a su hijo y a su gente, y entendió que la verdadera luz no abre caminos para uno, ilumina la mesa para todos. Desde entonces, cuando corre el rumor de una sombra en la altura, la aldea no entra en pánico, entra en coro. 1, 2, 1, 2. El pulso en los pies, la nota breve en el aire, la risa como manta. Y el cuento de la pastorcita que un día vio dejó de ser un susto con moraleja para convertirse en una memoria que cuida, porque si algo aprendieron en esas montañas es que la oscuridad siempre tantea donde hay olvido, y que la memoria, el servicio y la gratitud son una piedra de umbral que no se deja mover. Gracias por acompañarme hasta aquí. Si esta historia te abrazó un poquito, suscríbete, deja tu comentario y comparte este video con alguien que necesite recordar su propia luz. Que los sapos te guarden, que la risa no falte y que nunca se te olvide, la vida no se negocia, se cuida.